Αν θέλετε, θέλω να σας ευχαριστήσω για μια φορά ακόμη, κύριε Επίτροπε, επειδή βρίσκεστε στην Ελλάδα με αντικείμενο την διευκόλυνση της πορείας της ελληνικής οικονομίας. Θέλω να σας ευχαριστήσω για ό,τι έχετε κάνει μέχρι σήμερα για την Ελλάδα. Θα επαναλάβω αυτό το οποίο είχα πει κι άλλοτε. Μην ξεχνάτε ότι αυτό που κάνατε για την Ελλάδα και εσείς και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είναι κάτι που αφορά την Ευρωζώνη, κάτι που αφορά την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί εάν είχε αποτύχει η πορεία της Ελλάδας, αυτό θα ήταν κάτι που θα έβλαπτε την πορεία όλης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όλης της Ευρωζώνης. Επομένως, το επαναλαμβάνω, όσα κάνατε, όσα έκανε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είναι και για το μέλλον και για τη συνοχή της ίδιας Ευρωπαϊκής Ένωσης, της ίδιας Ευρωζώνης. Monsieur le Commissaire, j'aimerais vous remercier chaleureusement une fois de plus pour tout ce que vous avez fait pour la Grèce. L'objectif de votre visite a toujours été et toujours de faciliter le parcours de la Grèce et aider l'économie grecque dans son parcours difficile. Je vous remercie une fois de plus et je répète que ce que vous faites, vous, pour la Grèce et ce que la Commission dans son ensemble fait en faveur de la Grèce est quelque chose qui est important pour l'avenir de la zone euro et pour l'avenir de toute l'Union européenne. Donc, je répète que le parcours de la Grèce est important et si on échoue, tout le parcours et l'évolution de l'Union européenne vont échouer. Nous sommes donc reconnaissants pour tout ce que vous faites en faveur de la Grèce et l'avenir de la Grèce et de l'Union européenne dans son ensemble. Δεύτερον, να είστε βέβαιοι ότι ό,τι συμφωνήσαμε θα το τηρήσουμε στο ακέραιο και περιμένουμε με βάση το χρόνο που έχουμε συμφωνήσει ότι όταν θα έρθει η ώρα αυτή και από την πλευρά των εταίρων μας θα γίνει αυτό που πρέπει σχετικά με το ζήτημα του ελληνικού χρέους. Όλοι γνωρίζουμε, ξέρετε ποια είναι και η άποψη ακόμα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, ότι υπάρχει μεγάλο πρόβλημα με τη βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους, άρα πρέπει να γίνουν οι απαραίτητες ενέργειες όταν θα έρθει ο καιρός αυτός. Μέχρι τότε, παραλαμβάνω, η Ελλάδα θα εκπληρώσει τις δικές της υποχρεώσεις όπως συμφώνησε. Nous sommes sûrs que l'accord auquel nous sommes parvenus sera respecté dans son ensemble. Nous attendons, d'après l'agenda que nous nous sommes fixés, que nos partenaires également remplissent leurs obligations pour ce qui est de la dette grecque. Comme vous savez, le point de vue du Fonds monétaire international est que la dette n'est pas soutenable, n'est pas durable, et il faut faire quelque chose dans ce sens. D'ici là, la Grèce s'engage à remplir toutes ses obligations pour faciliter cette situation. Είμαστε στο πλευρό σας, για να το πω έτσι, στην όλη προσπάθεια να ενισχυθεί θεσμικά το Eurogroup. Πρέπει να υπάρξουν αλλαγές σε ό,τι αφορά τον τρόπο λειτουργίας, λήψης αποφάσεως. Πρέπει να αποκτήσει θεσμική υπόσταση πολύ πιο ισχυρή από αυτή που υπάρχει σήμερα για το Eurogroup. Είναι θέμα δημοκρατίας, είναι θέμα προσαρμογής στους κανόνες του Ευρωπαϊκού Κράτους Δικαίου. Αυτό, δηλαδή η θεσμική ενίσχυση του Eurogroup, η πλαισίωση του Eurogroup με κανόνες δικαίου σύμφωνα με τους οποίους μπορεί να λειτουργεί, είναι και προς όφελος του ίδιου του Eurogroup. Και σε αυτή την προσπάθεια, ξέρουμε την προσπάθεια την οποία έχετε καταβάλει εσείς ο ίδιος, ξέρουμε τις προτάσεις τις οποίες επικροτούμε. Σας αναλέω λοιπόν ότι εμείς ως Ελλάδα θα είμαστε στο πλευρό το δικό σας και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, έτσι ώστε να αποκτήσει αυτό το θεσμικό βάθος
το Eurogroup, γιατί αφορά ολόκληρη την Ευρωζώνη κάτι τέτοιο. Troisième point, j'aimerais vous assurer, Monsieur le Commissaire, que nous sommes à vos côtés pour ce qui est des efforts déployés pour renforcer le rôle institutionnel de l'Eurogroupe. Nous devons faire tout ce que nous pouvons pour pouvoir renforcer ses fonctions, son processus de prise de décision, pour pouvoir le rendre plus puissant du point de vue institutionnel. Ceci est très très important du point de vue de la démocratie et il faut s'ajuster à l'état de droit. Il faut voir tout le cadre des règles qui doivent prévaloir pour que l'Eurogroupe devienne plus puissant. Nous reconnaissons que vous avez déployé des efforts, que vous avez fait des propositions et je dois vous assurer une fois de plus que nous sommes à vos côtés pour tout ce que vous allez faire pour voir du point de vue institutionnel l'approfondissement de l'Eurogroupe qui est tellement important pour nous. Τέλος, για μια ακόμα φορά θέλω να σας συγχαρώ για τον τρόπο που έχετε ασκήσει τα καθήκοντά σας γενικότερα για την Ευρωπαϊκή Ένωση, για την Ευρωπαϊκή Επιτροπή ως αρμόδιος επίτροπος. Έχετε αποδείξει ότι δεν διαλέξατε το δρόμο της απλής διαχείρισης, αλλά έχετε ένα όραμα γενικά ως προς τον τομέα τον οποίο διαχειρίζεστε. Και εύχομαι πραγματικά όλες αυτές τις προσπάθειες που κάνατε, αυτό το όραμα που έχετε που αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση, την ισχύ της, την εικόνα της, εύχομαι όταν θα έρθει η ώρα όλα αυτά να σας αναγνωριστούν όπως αρμόζει στη δικιά σας προσωπικότητα. Une fois de plus, Monsieur le Commissaire, j'aimerais vous féliciter pour les tâches que vous accomplissez à la Commission. Vous n'accomplissez pas juste vos tâches pour gérer le domaine qui vous est imparti. Vous démontrez une fois de plus que vous avez une vision. Une vision et nous souhaitons que tous vos efforts, cette vision, puissent continuer pour faire de l'Union européenne une union plus forte. Nous sommes sûrs que les efforts que vous déployez seront reconnus. Merci beaucoup, Monsieur le Président. C'est toujours un plaisir de vous rencontrer. Nous avons des terrains d'accord qui sont quasi complets. Mon message aujourd'hui en Grèce, il va être simple. Il va consister à dire que la situation est tout de même en amélioration spectaculaire. Nous avons pu conclure, dans le cadre de l'Eurogroupe, un accord d'une qualité inédite, après 140 mesures prises par la Grèce. Nous avons pu constater que la Grèce pouvait sortir de la procédure de déficit excessif. Le Fonds monétaire européen a confirmé son accord de principe pour s'engager dans le programme. Et aujourd'hui même, la Grèce revient partiellement sur les marchés. Tout ça, c'est le signe que nous sommes en train d'entrer dans une nouvelle phase dans les relations entre la Grèce, l'Europe, son berceau naturel, et la communauté internationale. Κύριε Πρόεδρε, όπως γνωρίζετε πάλι με μεγάλη ευχαρίστηση έρχομαι στις συναντήσεις και πρέπει να πω ότι και πάλι μια φορά είδαμε ότι τα σημεία συμφωνίας είναι σχεδόν ταυτόσιμα μεταξύ μας. Θα ήθελα σήμερα να στείλω ένα απλό μήνυμα. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια εκπληκτική βελτίωση στην κατάσταση της Ελλάδος. Σήμερα βλέπουμε ότι υπάρχει συμφωνία η οποία δόθηκε εκ μέρους του FMI, των δανειστών, μετά από τα 140 μέτρα που ψηφίστηκαν από την Ελλάδα. Η Ελλάδα βρίσκεται σήμερα σε μια εξαιρετική θέση. Το FMI επίσης έχει συμφωνήσει με αυτό. Βλέπουμε λοιπόν να επανέρχεται σιγά σιγά η Ελλάδα στις αγορές. Άρα βρισκόμαστε σε μια νέα φάση των σχέσεων της Ελλάδας με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με την διεθνή κοινότητα. Ça va mieux, mais ça n'est pas le bout de la route. Nous devons maintenant travailler ensemble pour que la Grèce puisse conclure son programme dans un an. Et j'aimerais être ici dans un an pour fêter cet événement. Pour ça, on doit continuer à travailler ensemble, sérieusement, préparer la suite. Et mon vœu, c'est tout simplement que la Grèce devienne un pays normal dans le cadre de la zone euro, un pays qui partage les mêmes règles et les mêmes bénéfices que les autres. Et vous pouvez être certain que la Commission sera toujours à vos côtés pour préparer ce chemin. C'est ce que je vais dire à mes interlocuteurs politiques ce matin, à Kyriakos Mitsotakis, à Alexis Tsipras, avec qui je vais déjeuner, et au gouverneur de la Banque centrale, Yanis Tsounaras, dans quelques minutes.
Mais vous pouvez compter sur la Commission pour être à vos côtés, comme elle l'est depuis le début de cette aventure, qui a demandé tant d'efforts au peuple grec. Et il est temps que le peuple grec en voit les bénéfices. Θα ήθελα να σας πω, κύριε Πρόεδρε, παρόλα αυτά, ότι δεν έχουμε φτάσει στο τέλος της διαδρομής. Ξέρουμε ότι πρέπει ακόμη να εργαστούμε για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε το πρόγραμμα σε ένα χρόνο περίπου. Πάντα πρέπει να συνεχίσουμε τις σοβαρές μας προσπάθειες, παρακολουθούμε τι γίνεται. Όπως ξέρετε, η Ελλάδα είναι μια χώρα την οποία παρακολουθούμε, αγαπάμε. Θα πρέπει όμως να συμμεριζόμαστε τους ίδιους κανόνες, ώστε να μοιραστούμε και τα ίδια ωφέλη. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ήταν πάντα στο πλευρό σας, θα συνεχίσουμε, είμαστε στο πλευρό σας, θα συνεχίσουμε να σας βοηθούμε και αυτό είναι κάτι το οποίο θα πω σήμερα και στον κύριο Τσίπρα που θα συναντήσω αργότερα, στον κύριο Μητσοτάκη και στον κύριο Στουρνάρα. Η Κομισιόν λοιπόν και εγώ, όπως ξέρετε, είμαστε στο πλευρό σας. Μπορείτε να υπολογίζετε στην συνδρομή μας, στη βοήθειά μας, όπως εξάλλου κάναμε από την αρχή. Θέλουμε να επιστρέψει η Ελλάδα στην κανονικότητα και να συνεχίσει την πορεία της. Μπορείτε να υπολογίζετε σε εμάς, κύριε Πρόεδρε. Σας ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε. Σας ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε.